My name is Jonathan. My name is his name. His name is Jonathan. His name Daisy. Her name. Her name. Her name. Daisy. His name is his name is Chele. His name is Chele. His name is Chele. Chele. Awesome. His name is El Diablo. Diablo. Demo. Devil. Sapo. Frog. Sapo. Sapo. Her name. His Sarka. Her. Her name. No, va a azotar ahí. Que lo muevan más adelante. O eso, que vayan consiguiéndose un nylon ustedes para carpeta ponerle. También. Carpeta. ¿Dónde? ¿Cómo son? De Monkey. ¿Cómo? ¿De Monkey? ¿Cómo? Pululo. Negro. Pululo. Pululo. ¿Cómo? Do you like? Do you like? Pregunta. Ajá, pregunta. Do you like? Si puede. Claro, claro, de español. Español poquito, bro. Hubiera sido bueno que él estuviera aquí para probar las cosas. Ah, sí. The flavor. Morocco? Queso con roco. Revuelta. Le hubiéramos mandado otra vez. Mi favorita. De mora. Muy bueno. Excelente. Not good. No, probado de mora. Mora? Mora? Have you tried the mora flavor? No. Yo creo que no las ha probado. Ahí están ellos. Muy bueno. Ya puedes hablar. Salsa curtido. Mayonesa. Picante. Ya no hago mayonesa. Have you tried pupusa with mayonnaise? No. Pero no. Sounds good. Pero suena bien, dice. Allá en San Miguel. Pero no es mayonesa, vos. No, salsa negra. Es salsa negra, no es mayonesa. My friend Donald, tú bailar excelente. Gracias. ¿Cómo decir? Así, el paso suerte de principiante. Sí, puede. Todo lo que era. Todito. Yo te voy a decir, chef.
Que hable sugar con ¿qué es lo que puedo decirte? She can only say okay. Yes, that's the only word in English. Oh, yes. Yes. Work? Yes. Sugar, venía, you understand right? The word? No. And then no. No en español. No en español. Yes. Ah, pues ya puedes inglés. Yes and no. Yes, no. Yes, no. What is your favorite? ¿Cómo que le va a esperar? El Salvador. Santiago de María. De ahí es ella, quizás. ¿Dónde queda Santiago María? Santiago María. Yeah. Ah, yeah. Ya es mi mamá. Visit El Tunco Beach. Visit El Tunco. No, no ha ido todavía. Le da like. Le da like. Pregúntale si tiene hijos. Do you have any kids? Oh, yes, yeah, so they're adults. Sí, pero ya son adultos. Ya están. Single Marian. Preguntale. Preguntale si está single. Oh, well, you have to talk to my wife. Con su esposa. Pero ella sí puede hablar español, ¿va? Sí, obvio. A esa sí lo entendió. Eso sí lo entendió. Se vino la lluvia. Se vino la lluvia. Y ahorita no va a parar. Tiene control. ¿Ah? ¿Qué pasó? Ya sabía vos que iba a llover. Sí, no. ¿Quién te había dicho? Es clima, y ese tiempo se ve que se está perdiendo, lo están contando para ahora. No creo, ellos no saben como otros que vienen, bum, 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 y vámonos. Se ven diferentes. No se mojan ahí, se están. Se la azotaría poquito. No, no, si no viene con todo, con todo, no azota. Me acuerdo que las dijo allá, en la luz todavía. Prendidas y allá en el agua. Ah, sí, le valió raro. Pero ellos, ¿por qué le vale? Además que ellos no podían hacer nada porque ya estaban trabadas ahí. No, pero ahí no le hacen nada. No, ahí no, nada. Bueno, al parecer se acabó la fiesta, papá. Estuvo buena, Leo. Estuvo bueno, estuvo bueno. No, también ella como canta de bonito. Ella canta bonito. Sí. Y se sentía como que era la voz de las canciones. Caramba, yo pensé que lo estaban reproduciendo del teléfono. No, y ella cabal, sí. Bien bonita la voz. Para cumbia, canta bien. No, no la ha cantado, creo. A mí me gustó que viniera mi amigo Donald porque ahora es 15 de septiembre. O sea... Nos independizamos de los gringos. Compartimos nuestra independencia con, con los gringos. Con los gringos. Con otra cultura. ¿Tú ser gringo? No, yo no ser gringo. ¿Tú ser gringo? Yes. No. Bueno, es mixto. No, tampoco. Vaya. Yo soy mixto. ¿En qué va a ir? Salvadoreño, ¿qué estás diciendo? El carrito rojito no es por esa ya, hijo. Nada más en la vida. ¿Tú no ser gringo? ¿Ah? No cuadrigo. Pero no podemos. No, es que... En el Kia. Pero te vas afuera, vos. ¿Tú no ser gringo? Me no ser gringo, no. ¿Ser indio? Ahorita ya muy tarde. Me botaron el chiste. No, ahorita ya muy tarde para meterlo. Ya, empezó a llover. ¿Tú ser indio? Indio. Yo ser indio, pero... ¿Aguacatero? Y la india amarilla ahí. ¿La mona? No, no, es que la mona. Digo, es que la bicha no es la india, no es la india amarilla, es la india amarilla. Amarilla. ¿Y la mona? La india negra. Pero sí le da indita. Es que sí, mira bien indita la mona. Desde que la vi, le digo. Ajá. La cara también, es que es la cara indiada. Y le dije, me dice la bicha, de las bichas solo la mona se ve india, y le, de los bichos todos se ven indios. Cabal, cabal. El chelito. Tito y el muchacho están hablando y ti, el hilo. Para todos. Todo. Para los dos lados, no me miraba. Ok.
fuera, hubiera venido mi amigo Donald a probar las comidas típicas. Sí, hubiera estado bonito que estuviera ahí para probarlas. Que las estuviera probando, así le gustaba, ¿no? Estaba chido. Bueno, creo que oficialmente ya se nos acabó la fiesta. La lluvia, está bien porque refresca. Estaba haciendo un calor, papá. Buenísimo. Así que, ¿qué le pareció la Día de Independencia salvadoreña? Tuvo chivo. Chivo. ¿Qué le pareció el Día de Independencia? Sí, ajá, la bojalata. Va que nunca había hecho algo así aquí en Cuatro Cabos. Un acto cívico, acto no. Cívico, eso le pregunté. La banda y todo, no. La banda sí habíamos ido a participar y todo. Eso pero un acto Adriana. Cívico, no. Pero esto es bien que... bonito. No, así de formal, no, esto nunca. Bien bonito. Sí. Digamos que si nos invitaran a participar a un evento, así fuéramos, papá. Claro que sí, vamos a ganar cualquier premio, papá. Tocamos bien. Imagínate, un día ensayamos y nos valió. Sí. 10, 10. 10 menos 8. Los vestuarios lo único que traían bueno. Ajá. Lo que a mí más me gustó fue cuando la Mona se dio la vuelta. ¿Y qué le vieron, pues? Toda la tanga negra, pues. No andaba nada. Mira, oh, la tanga. Se vio como la mexicana cuando le decía viejo. Ay, no, mexicana. Ay, no, india. ¿Qué es? Chupo. Con un montón de limón, quizás. Sí, ya no he poliado a veces. A mí lo que más me gustó es el chupo que hicimos ahora. Hay horchata. Hay horchata. De... Sí, poliado sí está bueno. La poliada sí está buena de comerla. El chupo también, quedó en mi poliada también. Quedó en mi poliada. También, para hacer más empanada mañana. Si nadie lo quiere, me lo puedo llevar para la casa. ¿Cuál, el chuco? El chupo, sí. Por mí no hay problema, pero creo que Lulo también se lo va a llevar. Lulo. Lulo sí le gusta, chuco. Yo quisiera decir lo mismo, pero ni había presentado y ya no había yuca. Ya no había. Ya, ni habíamos terminado de presentar y ya no y había. Ya se le habían acabado. Sí. La púchica. Ya nada. No, era dos como tres aquí. Solo él, el plátano. Es que todo estaba rico. ¡Sugar! ¡Las bocinas! Bueno, entonces hasta aquí llegamos con la fiesta de independencia. Esperemos que les haya gustado. Y feliz día de la independencia para todos los centroamericanos.